Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Imun thumbnail-ko nikmano na·simang ma·sirok maini video ra·bachim, ian achak mikkaoana kusi ong·e chrok·e an·sengani gimin oho ra·baenga, an·tangba kusi ong·china nikamo. Mikkaoade ka·sina ba ding·arang komia, aro nikamo nokkuja, achak nike chrok·e kusi ong·e mikkaoana odemo, ian viral ong·e dorode, oho ra·baenga, na·simang saban nikenok, saban nokkujaenggen, imang na·simangba niangpabo, aro jemangan mande gital ong·e na·simang da·o ang channel beng channel, na·simang channel-ko like aro subscribe ka·e donako ang sakantikon mol·molatenga, jedako na·simang kachi, dingtang dingtang video-rangko ia channel niksogen. Imun sakantikon mol·molatenga. Aro maiba video-rangko na·simang ma·siatna uiatna nanggenchim ong·ode, na·simangni screen phone number-ono WhatsApp ka·eming, anga nikna uiatna man·gen. Sakantikon mol·molatenga. Angni video-de iasan, chakchike niangpabo, video-ko skip ong·e, sakantikon mitelbea.